Guys, tikadi na kami ha kuan, ha Aegis. And amon kuan, amon driver. Ayan, oh. Ayan, ang driver. Tikadi kami hit Aegis. Ayan, guys, maupay gad man gihapon iton nakakakadi Catbalogan, guys, kay nakakagpalupad-lupad it buhok. Sugad adi. Sige lupad-lupad it akon usa-usa nga buhok, guys. Okay. Sanglit kamo, guys. Sige. Pero pasyada gihapon kamo nga diha Catbalogan. Kay para makagsakay-sakay kamo hini nga motor. Makaparopasahe man liwat. Di ba, guys? Makaparopasahe. Eh, diri ka man pwede sumakay nga diri ka mapasahe. Ayan. Ayan, harani na kami. Kay waray kami mga kwarta, mauli na kami. Akon sister, di man. Kay nalakat ngani kami, pirmi kami magkaupod. Adi na. Harani na kami, guys. Palusad na kami nga didi hiton may Aegis. Hello, si Dayday. Ayan, oh. Ayan, guys. Thanks for watching. Ayan, bye-bye.